Yo mga kalinte, ari naman ta kay damo gudya ang request kung paano naman kaya ko no maghambal ang mga babae nga mga taga Lasal. So, tudloan ta kamo kung paano sila maghambal. Sa mga pinaka-prominent nila nga ginhambal, maghambal sila, magtawag sila is hindi nong hindi amo sila kundi full word ginaya, gambal gina sila manong. Tapos hindi lang niya manong kundi do gina ipit mo lang imong nga bibig kag gina amo man ang imong nga dila sa babaw sang imong nga palat do manong hindi lang sila dayon pwede katawag yang nga nong araong driver or nong arang security guard kundi manong driver diing kadi manaog na amo na sila maghambal. Dugangan pa na nila dayon sang Manong guard, can I bring this book here? Is it okay? Or, Manong driver, tagpila ang bayad magsakay sa inyong jeep? Padayon? Notice mo gina sila dayon niya kung bisan di mo sila makita, ara lang sila sa mga peripheral nga vision. Sa kilid mo lang sila tapos may mabatian ka nga, Manong, tagpila ni saho, Lasal gina saya dayon. Manong, dako gidya dayon ang tsansa nga sa Lasal gina sa dayon nga eskwela. So remember nyo ha, basta mabatian nyo ni manong guard, manong driver. Naata ka mo bala sitwasyon bala. Mambal sabi, oh my God, girl, I'm so gutom na. For example, abi mabakal sa sang taho. Hi manong, what's that? Oh, taho. Can I see it? Oh my God, girl, it's like tofu. Tofu, gali manong. Ay, that's good for my diet, gali. Sige, manong, I'll have one. If na-notice nyo, ang manong wala ginayagapon, gagubaya. Manong ginasiyagapon. Anyway, madayon kita. Manong, what's that beside the tofu? Ina ba lang do little nga mga balls ho? Sago? Oh, it's like boba, gali. Yeah, you know, manong, like the milk tea bala. Oh, manong, that's like tapioca. Oh my God, that's so uso bala. So far, guro, nakita nyo na gurong pattern, no? Nga doga, hey, manong, padayon? Ano, manong? Kalamay? Is that sugar? Guro, manong, ang akon nga sugar level, guro, mga level 2 lang, guro. Kasi I'm on a diet. Tapos, manong, do you shout like every day, as in every day, kagigyagasel sang imong nga taho, manong? As in, do you really shout every day, gidya? So, if that's the case, how do you get not paos, manong? And, manong, do you shout like ang mga names sa mga tao just like mag-coffee ka sa Starbucks? Do you do that? Oh my God, it's so namit, manong. I never expected that tofu can be like this. Thanks, manong. See you next time, ha? Okay, kita nyo na. Tapos, sa ila, pag nga ends ang sentence, ginapasaka nila bala nga intonation. For example, normally, mahambal tayo nga, namitan kung bala, sa ila, muna sila magambalo. Manong, nanamitan gid ko ni bala. Manong, manugtaho, salamat kid, thanks kid sa tanan, I'll see you next time. Yo mga kalinte, don't forget to follow me also sa akong nga other social media nga account sa aton nga channel dra sa YouTube, Kalinti by TBON, at the same time sa akong nga Instagram, same name, kag sa aton nga TikTok. Salamat gid sa inyo nga suporta, pero may sakon dako gid ako nga pasalamatan sa inyo. Grateful gid ko sa each and every one sa inyo. Thank you gid. Hope to see you there. Peace.